liiklusvahendid, Транспортные средства. sõnavara, istuma, Садиться. turvavöö, Ремень безопасности. autoremondi töökoda, Автомастерская. tankla, Заправка. parkla, Стоянка. süüteküünlad, Свечи зажигания. ventilaatori rihm, Ремень вентилятора. õli, Масло. autoteede kaart. Карта автомобильных дорог. Kas kõik on korras? Все в порядке? Head reisi, Приятной поездки. istuma, turvavöö, autoremondi töökoda, tankla, parkla, süüteküünlad, ventilaatori rihm, õli, autoteede kaart. Kas kõik on korras? Head reisi. Смысловой перевод. Istuge autosse. Садитесь в машину. Istuge autosse. Kinnitage palun turvavöö. Пристегните ремень. Kinnitage palun turvavöö. Me tahame siin maha minna. Мы хотим здесь выйти. Me tahame siin maha minna. Kas selle tee ääres on autoremondi töökoda? Есть ли рядом с этой дорогой автомастерская? Kas selle tee ääres on autoremondi töökoda? Kas siin võib autot parkida? Можно здесь припарковать машину? Kas siin võib autot parkida? Kus saab rõhku kontrollida ja õhku juurde pumbata? Где можно проверить давление и подкачать шины? Kus saab rõhku kontrollida ja õhku juurde pumbata? Kus saab autot pesta? Где можно помыть машину? Kus saab autot pesta? Kui palju te soovite bensiini? Сколько вы хотите бензина? Kui palju te soovite bensiini? Pange palun paak täis. Залейте полный бак. Pange palun paak täis. Minu auto jäi lumme, liiva kinni. Моя машина застряла в снегу, в песке. Minu auto jäi lumme, liiva kinni. Minu autol on tehniline rike. У моей машины техническая неисправность. Minu autol on tehniline rike. Kas te aitaksite mul autot lükata? Вы поможете мне толкнуть машину? Kas te aitaksite mul autot lükata? Kas te saate mind lähima autoremondi töökojani Slepis ära viia? Вы можете дотянуть меня до ближайшей автомастерской? Kas te saate mind lähima autoremondi töökojani Slepis ära viia? Kus saab lasta autot parandada? Где можно отремонтировать машину? Kus saab lasta autot parandada? Mootor ei käivitu. Мотор не заводится. Mootor ei käivitu. Suunatuled ei tööta. Поворотники не работают. Suunatuled ei tööta. Esiklaas on katki. Переднее стекло разбито. Esiklaas on katki. Pidur ei tööta. Тормоза не работают. Pidur ei tööta. Sidur libiseb. Сцепление скользит. Sidur libiseb. Kui kaua võtab remont aega? Сколько времени займет ремонт? Kui kaua võtab remont aega? Kas selle rikkega võib edasi sõita? Можно ехать дальше с этой неисправностью. Kas selle rikkega võib edasi sõita? Kui kalliks läheb see remont? Сколько будет стоить ремонт?
kui kalliks läheb see remont? Kas kõik on korras? Все в порядке. Kas kõik on korras? Head reisi. Приятной поездки. Head reisi. Дословный перевод. Istuge autosse. Istuge Садитесь autosse. в машину. Садитесь в машину. Istuge autosse. Kinnitage palun turvavöö. Kinnitage Пристегните turvavöö. ремень безопасности. Пристегните ремень безопасности. Kinnitage palun turvavöö. Me tahame siin maha minna. Me tahame Мы хотим maha minna. выйти. Мы хотим здесь выйти. Me tahame siin maha minna. Kas selle tee ääres on autoremondi töökoda? Selle tee ääres Рядом с этой дорогой. autoremondi töökoda. Автомастерская. Есть ли рядом с этой дорогой автомастерская? Kas selle tee ääres on autoremondi töökoda? Kas siin võib autot parkida? Kas siin võib Можно ли здесь autot parkida? припарковать машину? Можно здесь припарковать машину? Kas siin võib autot parkida? Kus saab rõhku kontrollida ja õhku juurde pumbata? Kus saab Где можно rõhku kontrollida, проверить давление? õhku juurde pumbata? Подкачать шины. Где можно проверить давление и подкачать шины? Kus saab rõhku kontrollida ja õhku juurde pumbata? Kus saab autot pesta? Kus saab Где можно autot pesta? помыть машину? Где можно помыть машину? Kus saab autot pesta? Kui palju te soovite bensiini? Kui palju Сколько te soovite вы желаете bensiin? бензин? Сколько вы хотите бензина? Kui palju te soovite bensiini? Pange palun paak täis. Pange palun Поставьте, пожалуйста, paak. бак. Залейте полный бак. Pange palun paak täis. Minu auto jäi lumme liiva kinni. Minu auto Моя машина jäi kinni. застряла. Моя машина застряла в снегу, песке. Minu auto jäi lumme liiva kinni. Minu autol on tehniline rike. Minu autol У моей машины tehniline rike. техническая неисправность. У моей машины техническая неисправность. Minu autol on tehniline rike. Kas te aitaksite mul autot lükata? Kas te aitaksite Вы помогли бы мне lükata autot? толкнуть машину? Вы поможете мне толкнуть машину? Kas te aitaksite mul autot lükata? Kas te saate mind lähima autoremondi töökojani Slepis ära viia? Kas te saate Вы можете mind меня lähima autoremondi töökojani до ближайшей автомастерской ära viima? увозить? Вы можете дотянуть меня до ближайшей автомастерской? Kas te saate mind lähima autoremondi töökojani Slepis ära viia? Kus saab lasta autot parandada? Kus saab Где можно autot parandada? отремонтировать машину? Где можно отремонтировать машину? Kus saab lasta autot parandada?
mootor ei käivitu. Mootor Мотор. ei käivitu. Не заводится. Мотор не заводится. Mootor ei käivitu. Suunatuled ei tööta. Suunatuled Поворотники. ei tööta. Не работают. Поворотники не работают. Suunatuled ei tööta. Esiklaas on katki. Esiklaas Переднее стекло. katki. Разбито. Переднее стекло разбито. Esiklaas on katki. Pidur ei tööta. Pidur Тормоз. ei tööta. Не работает. Тормоза не работают. Pidur ei tööta. Sidur libiseb. Sidur Сцепление. libiseb. Скользит. Сцепление скользит. Sidur libiseb. Kui kaua võtab remont aega? Kui kaua Как долго? võtab aega? Займет времени. Сколько времени займет ремонт? Kui kaua võtab remont aega? Kas selle rikkega võib edasi sõita? Selle rikkega С этой неисправностью võib edasi sõita. можно ехать дальше. Можно ехать дальше с этой неисправностью. Kas selle rikkega võib edasi sõita? Kui kalliks läheb see remont? Kui kallis see on? Сколько это стоит? Сколько будет стоить ремонт? Kui kalliks läheb see remont? Повтор. Istuge autosse. Kinnitage palun turvavöö. Me tahame siin maha minna. Kas selle tee ääres on autoremondi töökoda? Kas siin võib autot parkida? Kus saab rõhku kontrollida ja õhku juurde pumbata? Kus saab autot pesta? Kui palju te soovite bensiini? Pange palun paak täis. Minu auto jäi lumme liiva kinni. Minu autol on tehniline rike. Kas te aitaksite mul autot lükata? Kas te saate mind lähima autoremondi töökojani Slepis ära viia? Kus saab lasta autot parandada? Mootor ei käivitu. Suunatuled ei tööta. Esiklaas on katki. Pidur ei tööta. Sidur libiseb. Kui kaua võtab remont aega? Kas selle rikkega võib edasi sõita? Kui kalliks läheb see remont? Kas kõik on korras? Head reisi! Ühissõidukite kasutamine, piletite ostmine. Использование общественного транспорта, приобретение билетов. Sõnavara. Tramm, Трамвай, troll, троллейбус, buss, автобус, peatus, остановка, suund, направление, väljuge, выходите, kuukaart, месячный проездной билет, tramm, troll, buss, peatus, suund, väljuge, kuukaart. Смысловой перевод. Kas 4. liini tramm käib siit? Идет ли отсюда трамвай номер 4? Kas 4. liini tramm käib siit? Kui palju peatusi tuleb raudteejaamani sõita? Сколько остановок до железнодорожного вокзала?
kui palju peatusi tuleb raudteejaamani sõita? 5 peatust. 5 остановок. 5 peatust. Millises peatuses ma pean väljuma? На какой остановке я должен выходить? Millises peatuses ma pean väljuma? Te peate ümber istuma teatri juures. Вы должны пересесть у театра. Te peate ümber istuma teatri juures. Kas ma pean siin peale minema? Должен ли я сесть на транспорт здесь? Kas ma pean siin peale minema? Millises suunas ma pean sõitma? В каком направлении я должен ехать? Millises suunas ma pean sõitma? Palun öelge mulle, millises peatuses ma pean väljuma. Скажите, пожалуйста, на какой остановке я должен выйти? Palun öelge mulle, millises peatuses ma pean väljuma. Kus ma saan piletit osta? Где я могу купить билет? Kus ma saan piletit osta? Ma tahan taksot tellida. Я хочу заказать такси. Ma tahan taksot tellida. Palun linnakeskusesse. Пожалуйста, в центр города. Palun linnakeskusse. Palun viige mind raudteejaama. Отвезите меня, пожалуйста, на железнодорожный вокзал. Palun viige mind raudteejaama. Kus see asub? Где это находится? Kus see asub? Palun peatuge korraks siin. Пожалуйста, остановитесь ненадолго здесь. Palun peatuge korraks siin. Jääge mind ootama. Подождите меня. Jääge mind ootama. Andke palun tšekk. Дайте, пожалуйста, чек. Andke palun tšekk. Дословный перевод. Kas 4. liini tramm käib siit? 4. liini tramm. Трамвай номер 4. Kas siit käib? Идет ли отсюда? Идет ли отсюда трамвай номер 4? Kas 4. liini tramm käib siit? Kui palju peatusi tuleb raudteejaamani sõita? Kui palju? Сколько Peatusi. остановок Raudteejaamani. до железнодорожного вокзала? Сколько остановок до железнодорожного вокзала? Kui palju peatusi tuleb raudteejaamani sõita? Millises peatuses ma pean väljuma? Millises peatuses На какой остановке ma pean väljuma? я должен выходить? На какой остановке я должен выходить? Millises peatuses ma pean väljuma? Te peate ümber istuma teatri juures. Te peate Вы должны ümber istuma пересесть teatri juures. у театра. Вы должны пересесть у театра. Te peate ümber istuma teatri juures. Kas ma pean siin peale minema? Kas ma pean Должен ли я peale minema? взойти на борт? Должен ли я сесть на транспорт здесь? Kas ma pean siin peale minema? Millises suunas ma pean sõitma? Millises suunas В каком направлении ma pean sõitma? я должен ехать? В каком направлении я должен ехать? Millises suunas ma pean sõitma?